Así suena el miedo cuando te das cuenta que te embarcaste escalando y tus brazos ya no aguantan más. Esa es la parte donde ya no te quieres caer porque la última protección está 3 metros abajo de ti y ¡ay, qué culo! ¡Ay, a huevo, tensa! ¡Ah! Verga, está cardíaca esa grieta, güey. ¿Mande?